أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi dders wis 35 di ddurus n fiqh as-sunna an-nabawiyya. U lmewḍuɛ n wass-a, الأخوة الإسلامية neɣ الأخوة في الله. Ay atmaten, qqaren zik deg wawal, ur nesɛi tagmat meḥqur. D lemtel i ssnen akk yemdanen, wa iḥekku-t i wa, bac ad d-beggnen d acu teswa tagmat. Mebla ccek, tagmat tesɛa azal di ddunit bac imdanen ad mɛawanen, bac imdanen wa ad iṭṭef afus i wayeḍ, mkul amdan ad iṣṣer gma-s, ad irfed gma-s, ma yella di ṭṭiq yettwaḥres, ad t-yaf ar tama-s, di ṭṭiq i d-yettban urfiq. D ayen i yimdanen ccaḍen, lluẓen ɣef tagmat. Di ddin-nneɣ, Ṛebbi subḥanu ihḍer-d ɣef tagmat. Tagmat di ddin-nneɣ d nettat i d amrar ameqqran, d lmuḥal ad yegzem yakk imraren i ɣ-icerken di ddunit, di laxert ad gezmen akken ma llan. Al-ubuwa, ger baba-s d mmi-s. Di ddunit, baba-s issen mmi-s, mmi-s issen baba-s. Wagi anda, yeɛni, tgerrez lɛalaqa, lxir, rrbeḥ. Walakin di laxert, xlaṣ, mkul yiwen ur ittwali deg wayeḍ. Kul as-iqqar, tanefsit-iw, tanefsit-iw, nefsi, nefsi. Al-umuma, tayemmat ad txemmem f yelli-s neɣ f arraw-is, daɣ dderya ad xemmen f yemma-tsen. Atmaten icqiqen, neɣ atmaten s baba-tsen neɣ s yemma-tsen, sɛan idammen i ten-icerken. Yakk lɛalaqat-agi ay atmaten merra, yawm lqiyama ad gezment. Ulac amrar ara yesɛun azal yawm lqiyama. Illa yiwen n umrar, d acu-t? الأخوة في الدين. الأخوة في الإسلام. Tagmat-agi di ddin, d nettat a ɣ-tenfeɛ di ddunit, wa ɣ-tenfeɛ di laxert. Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d, bac a ɣ-d-ibeggen belli tagmat-agi d nniɛma, yenna-d di Lqur'an Lkarim, في آية من الآيات, xaṭer d layat aṭas i yellan, walakin على سبيل المثال, yenna-d: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Yeɛni amdan, dagi ak-d-yenna Ṛebbi subḥanahu, i Nnbi عليه الصلاة والسلام, والخطاب منه إلينا نحن, walukan ad tṣerrfeḍ akk ayen illan di ddunit, n cci n ddunit, ur tezmireḍ ara ad tesdukleḍ ger sin. Walakin Ṛebbi subḥanahu yezmer ad isdukkel gar-asen. D acu n lxuṣuma, d acu n teɛdawt, d acu n tuḥsifin, d acu n ttaṛ i yellan ger lǧahiliya, walakin asmi kecmen lislam, isdukkel-iten lislam. Tella laya tayeḍ, Ṛebbi subḥanahu yenna-d: واذكروا نعمة الله. Mmektit-d nniɛma n Sidi Ṛebbi, نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء, tellam d iɛdawen, ad tettṛebbim taɛdawt gar-awen, فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Mbeɛd Ṛebbi subḥanahu s lqudra-is, ulawen n yemdanen merra ger ifassen-is, akken d-yusa lḥadit ccarif, yenna-d: إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن. Ulawen n yemdanen merra ger iḍuḍan n Sidi Ṛebbi. Amek ad ten-iḥerrek akken i yebɣa, akken ɛla ḥsab lqudra-is u ɛla ḥsab ddat-ines. Xaṭer ay atmaten, mi ara nsel layat neɣ الأحاديث الموهمة بالتشبيه, الآيات اللي تتكلم عن وجه الله، اللي تتكلم عن استواء الله على الكرسي، الرحمن على العرش استوى، فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. llant layat aṭas i d-yennan, i d-ibedren ifassen n Sidi Ṛebbi, neɣ i d-ibedren allen n Sidi Ṛebbi, neɣ udem n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, mi ara selmin layat-agi neɣ laḥadit, ur ilaq ara ad d-imajiniḍ amdan, ad s-tiniḍ am akken, subḥan Allah, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu icuba s amdan, muḥal. الخالق لا يمكن أن نشبهه بالمخلوق. Lidalik, layat-agi merra, ad tent-id-nefhem deg yiwet n laya i d-yennan: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء. Ur yesɛi ara acbih. Ad tcebbheḍ lxalq ɣer lmexluq, d lmuḥal. Ad d-tiniḍ meqqer annect n wedrar, d lmuḥal. Ṛebbi i d-ixelqen adrar, adrar mexluq. Ad d-tiniḍ ifassen-is am ifassen n wemdan, neɣ iẓri-s am yeẓri n wemdan, neɣ ssemɛ-is am ssemɛ n wemdan, xaṭi. Yakk lumuṛ-agi ilaq bnadem ad tent-issebɛed. Nniɣ-awen-d yiwen wass ad ɛiwdeɣ, Sidi Ɛli كرم الله وجهه, asmi s-nnan: صف لنا ربك. Weṣf-aɣ-d amek yeɛni Ṛebbi subḥanahu. Yenna-yasen: سبحان ربي. Izwar s lkalima n ttaɛḍim. Iɛeḍḍem Ṛebbi subḥanahu, ɛaḍim ccan. Yenna-yas: سبحان ربي لا يدرك بالحواس. Ur yezmir ara yiwen ad t-yesriḥ neɣ ad t-iwali s yeẓri-s, xaṭer layat tayeḍ tenna-d: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Ula ma yesɛa yiwen yettwali 10 sur 10 allen-is ǧehdent, ur yezmir ad iwali Ṛebbi subḥanahu. Muḥal. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Daɣ, yiwen ad s-yini sleɣ i ṣṣut-is, lmuḥal, la ameẓẓuɣ, la tiṭ, ulac acu ay iwalin neɣ ara iḥassen s Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. نؤمن به بيقين, belli yella, ولكن لا نشبه. Lidalik Sidi Ɛli yenna-yasen: سبحان ربي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس. Ur ilaq ara ad tcebbheḍ annect n wedrar, annect n leflani, xaṭi. فوق كل شيء وليس تحته شيء وهو في كل شيء ليس كشيء في شيء. La, mbeɛd ixtem-itt s laya: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Ṛebbi subḥanahu, din ɣer lḥadit yenna-d, ḥadit Nnabi عليه الصلاة والسلام: إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن. Ulawen n yemdanen gar iḍuḍan n Sidi Ṛebbi. Laya acu d-tenna? فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. S lqudra n Ṛebbi tuɣalem d atmaten. A wigad yesɛan taɛdawt, s lqudra n Sidi Ṛebbi uɣalen d atmaten, msamaḥen, iraden wulawen, ila axir. Lidalik zik mi ara kecmen lɣaci, tajmaɛt n lxir, ad mṣalaḥen gar sin, ad k-inin nebɣa ad iriden wulawen. Mačči kan akka sufella kan akka, smaḥ, smaḥ, xaṭi. Ilaq ad d-yini semḥeɣ, win ad s-yini qebleɣ smaḥ-ik, ad msamaḥen, ulawen ilaq ad iriden. U tagi i d lfayda min fawaid majalis ṣṣulḥ i xeddmen yemdanen zik, u mazal lxir ar ass-a, walḥamdulillah. Daymen aql-i di lmuqeddima, ay atmaten, ad akent-iniɣ belli الأخوة الإسلامية-agi, ay atmaten, d nettat هي صفة لصيقة بالإيمان وبالتقوى. Teddukel, tcudd ɣer liman, tcudd ɣer tteqwa. Ayɣer? Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: لا يؤمن أحدكم، حديث صحيح رواه الإمام البخاري ومسلم، yenna-k: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Yeɛni, yiwen ur yettaweḍ ara daraǧat n liman ameqqran, dagi lmeqsud نفي الكمال، نفي كمال الإيمان، وليس نفي صحة الإيمان. Yeɛni, amdan ur yettaweḍ ara ddaraǧa ɛlayen n liman, siwa alamma ayen iḥemmel i yiman-is, ad t-iḥemmel i gma-s. Tagi, meɛna, luxuwa-agi tcudd ɣer liman, tcudd ɣer lxuf n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Tura, mazal-iyi di lmuqeddima, nnuqṭa taneggarut di lmuqeddima. الأخوة الإسلامية هي التي تفرق وتجمع، هي التي ترفع وتضع. D acu lmeɛna n wawal-agi? Ay atmaten, asmi d-yusa lislam, llan yemdanen, yiwet n twacult, ad tafeḍ yiwen d lmumen, wayeḍ d lkafer. Mbeɛd, ma yella d lmumen, ɣas deg yiwet n twacult, walakin ad yebḍu d win akken i t-icerken, icerk-it idammen, cerken-t idammen. D acu d ssebba n beṭṭu gar-asen? D lislam neɣ d liman. Ad d-fkeɣ mital. Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, Teẓram, yesɛa ixṣimen, même di twacult-is, deg idammen-is. Iffeɣ-as-d yiwen, qqaren-as Abu Lahab. Teẓram-t yakk, tessnem-t akk. Teslam fell-as, Abu Lahab, d ɛemmi-s, d idammen-is. Lukan idammen weḥd-sen, dɣa sɛan azal akter n ddin. Ihi, normalement, Abu Lahab, ad s-yini a leflani, a mmi-s n gma, mmi-s n Ɛebdellah, mmi-s n Ɛebdellah, Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ibnu Ɛebdillah, ad s-yini, ad amneɣ. Mbeɛd ad ikemmel ad iḥareb fell-as, ad t-inṣer, ad s-yefk lwala, u ad s-yefk lwafa, walakin xaṭi, iḥureb-it. Ɣas cerken-ten idammen, walakin iferq-iten ddin. Amek i ten-iferq ddin? Xaṭer Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam ṣaḥibu risala, yewwi-d rrisala, ɛemmi-s yeffeɣ-as-d d axṣim, yeffeɣ-as-d d aɛdaw, yugi ad yamen, yugi ad iṣeddeq. Dɣa yiwen wass, lmunasaba mi d-tenzel ṣṣura i nessen akk, ay atmaten, تبت يدا أبي لهب وتب. Yenna-yasen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i Qurayc, iyyaw, ijmeɛ-iten i yiwen wemkan, asmi wwḍen, d lxir ncallah, acu tebɣiḍ? Yenna-yas ad ken-d-xebbreɣ belli Rebbi yiwen, ur yesɛi acrik, ila axirih. Yefka-yasen rrisala-agi, lmessage-agi. Mbeɛd acu yeḍran? Abu Lahab ur yeqbil ara. Yenna-yas: تبا لك ألهذا جمعتنا. Tebben-agi di taɛrabt, lmeɛna-is, يدعو عليه بالتباب والهلاك والخسران. Yeɛni, yessirim lexsara, yessirim ayen icemten, ayen ixesren i Nnabi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "F wagi i ɣ-d-tessawleḍ?" Tura yenna-yas: "Balak tessawleḍ-aɣ-d f ayen aɣ-inefɛen di ddunit, f lfayda-nneɣ. Keččini ad teqqareḍ, iyyaw ad tamnem s Rebbi yiwen." Nitni akk d lmucrikin am akken teḥṣam. Mbeɛd dinna d Rebbi i s-d-yerran ttaṛ, d Rebbi subḥanu, inezzel-d tasuret, isem-is تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، إلى آخر السورة. Dagi, aytmaten, ad nefhem belli liman d netta i iferqen gar-asen. Walukan Abu Lahab yumen s Nnabi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ad yuɣal ad t-cerken yid-s sin yimraren, amrar idammen, cerken-ten idammen, amrar wis sin iǧehden akter, d الأخوة في الإسلام neɣ الأخوة في الدين. Hatan, nbeggen-d belli, بالمثال, belli الإسلام يفرق ويجمع. Walakin amek yejmeɛ? Ad teẓram akk taqsiṭ n Selman, si Fares. Ur yesɛi ara acu t-icerken akked Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. من فارس. وكذلك صهيب الرومي، Bilal si Lḥabaca, Bilal Ḥabaci, d akli yerna yebɛed si Lḥabaca. Wigad-agi ɣas beɛden di lǧuɣrafya, beɛden di nnasab, deg idammen, d acu i ten-isduklen, i ten-isqerben? D liman, d lislam. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام أعلنها صراحة، yenna-d: "بلال منا آل البيت." حديث صحيح. "سلمان منا آل البيت", iqerreb-iten-id, irra-ten daxel n الأسرة، أسرة النبوة، يعني من آل البيت, seg imawlan n nnubuwa. Daɣ Selman illan di Fares yuɣal iqerreb-d, yenna-yas: "سلمان منا آل البيت." Walit kan amek yejmeɛ i gar-asen. Daɣ nenna-d, الأخوة الإسلامية هي التي، neɣ الإسلام هو الذي يرفع ويضع. D acu lmeɛna-is? Win akken ur nesɛi ara ccan, am akka d-nniɣ tura mital, Bilal, ur yesɛi ara ccan di lmizan n txelqit, di lmizan n yemdan, xaṭer d akli, esclave, d aberkan, ur yesɛi lqima, ur yesɛi azal, ad t-ttaɣen yemdanen am sselɛa di leswaq. Walakin asmi yumen s lislam, liman ikcem ul-is, Ṛebbi irfed-as ccan, yefka-yas azal, رفع من قدره، رفع من قيمته، إلى درجة أنه كان كما تعلمون مؤذن للنبي صلى الله عليه وسلم، كان مؤذن الرسول عليه الصلاة والسلام. Yeɛni, d netta i yettednen, d netta i d lmu'eddin n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yefka-yas lqima tameqqrant. Waṭas n laḥadit i d-yusan ɣef Bilal wa ɣayrih, yeɛni f igad ur nesɛi ara azal qbel lislam, imi d-yusa lislam sɛan azal d ameqqran. طيب، وكيف أن الإسلام أيضا يضع؟ Llan wigad yesɛan ccan d lqima tameqqrant, walakin imi ur uminen ara s lislam, Ṛebbi yefka, ur sen-yefki ara ccan. Tura kan nebder Abu Lahab, di lweqt-nni yesɛa ccan, walakin imi yekfer s lislam, laya, ṣṣuret tenzel-d fell-as akka alamma tenger ddunit, ad tt-id-neqqar: تبت يدا أبي لهب وتب. Tura aytmaten, ad nebdu nnuqṭa tamezwarut, أولا فضائل الأخوة. D acu-tent, yeɛni, lafḍal i tesɛa luxuwa? Aṭas i yellan. Tamezwarut, nnuqṭa tamezwarut, yawm lqiyama, atmaten di lislam, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi s-yisen merra, yawm lqiyama, ad asen-yefk Ṛebbi nnur deg wudmawen-nsen. يوم تسود وجوه وتبيض وجوه. Ad d-yas wass aneggaru, aytmaten, ad naweḍ akk ɣer Sidi Ṛebbi, llan wudmawen umi ara yefk Ṛebbi nnur yettfeǧǧiǧ a lxir a rrbeḥ, llan wudmawen, lɛiyadu billah, ad uɣalen d iberkanen, ur sɛin lqima, ur sɛin ccan. Ad d-fkeɣ ɛla sabil lmital, yiwen lḥadit yenna-d: إن من عباد الله لأناسا, llan si lɛibad Ṛebbi subḥanu, unas, imdanen, ما هم بأنبياء ولا شهداء, mačči d lanbiya, mačči d ccuhada, walakin d acu i sen-yefka Ṛebbi subḥanu? Ini-k wigad-agi d atmaten, akken di lḥadit, حديث صحيح أخرجه الإمام مسلم, wigad-agi ini-k d atmaten di ddin, wigad i myeḥmalen i wudem n Ṛebbi, i wudem n Ṛebbi di ddunit, yawm lqiyama, ad sen-yefk Ṛebbi lfeḍl d ameqqran, ad ilin wudmawen-nsen ttfeǧǧiǧen s tafat, yeɛni s nnur. Wagi حديث صحيح. Daɣ daymen d lfeḍl n luxuwa, lfeḍl wis sin, ينالون مغفرة الله. Ṛebbi ad asen-isemmeḥ yawm lqiyama. Yeɛni, parmi timsal, lxedma i si Ṛebbi subḥanu iɛeffu ddunub, d tagmat. Win ara yesɛun tagmat, ad iḥemmel gma-s i wudem n Ṛebbi, fi sabilillah. D gma-k mačči deg idammen-ik, neɣ tesɛiḍ s lmaṣaliḥ n ddunya. Ula maṣaliḥ n ddunya, mačči d lḥaram. Ad tafeḍ sin d icriken, a lxir a rrbeḥ, xeddmen tijara, walakin illa wemrar wayeḍ ilaq ad s-fken azal d ameqqran, tagmat di ddin. Nnan-d lɛulama, ma fkan-as azal i tegmat di ddin, d tagi ad ten-iɛiwnen bac tagmat-nsen ad tdum, bac ttiǧara-nsen ad tennerni, ad s-yefk Ṛebbi lbaraka, ulac tukerḍa, ulac lexdeɛ, ulac ayen icemten, ulac ayen ixeṣren, kulci yeṣfa. Xaṭer d tagmat-nni i ten-icerken di lislam, umnen s Ṛebbi yiwen, ttagaden Ṛebbi, Ṛebbi ad sen-yefk lbaraka di lxedma-nsen, di ttjara-nsen. Lḥadit-agi daɣ yella lḥadit wayeḍ, acu d-yenna ḥadit rawahu Muslim, yenna-k mi ara mlilen watmaten di ddin, ad mlilen, ad mṣafaḥen, afus s afus, ad mṣafaḥen, mkul gma-s ad iḍes deg udem n gma-s, yenna-yak ddunub-nsen تتلاشى, yeɛni ad ɣlint am akken ɣlint twerqtin-nni n ttejra di lexrif, ma tent-itthuzzu waḍu, ad ɣlint. Yeɛni ddunub-nsen, ad asen-isemmeḥ Ṛebbi. Lḥadit wayeḍ, yenna-yak qbel ad kksen ifassen-nsen, mi ara fken afus s afus, qbel ad mi-kksen ifassen-nsen, Ṛebbi subḥanu s lqudra-is, s leɛfu-ines, ad sen-isemmeḥ akk ddunub-nsen. Hatan, yella daɣ lḥadit wayeḍ, yenna-d, حديث صحيح، رواه الإمام مالك في موطئه، yenna-d, قال النبي عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه، يعني حديث قدسي، yenna-d: وجبت محبتي للمتحابين في والمتزاورين في والمتباذلين في. وجبت محبتي، meɛna Ṛebbi subḥanu, wagi d lfeḍl wis tlata, Ṛebbi ad ten-iḥemmel, am akken myeḥmalen, Ṛebbi ad ten-iḥemmel. Ad nuɣal lfeḍl wis ṛebɛa. Yawm lqiyama, wigad i myeḥmalen di lislam i wudem n Ṛebbi, يظلهم الله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله. Llan sebɛa les catégories, sebɛa leṣnaf, yawm lqiyama, ad sen-yefk Ṛebbi lfeḍl d ameqqran, ad ɛacen di tili-ines, di tili n Ṛebbi subḥanu, يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Si sebɛa-agi, sebɛa leṣnaf, am akka d-nniɣ, yiwen ṣṣinf d atmaten i myeḥmalen i wudem n Ṛebbi, محبة للإسلام أو في الإسلام. Ṭeyyeb, illa daɣ lfeḍl wis xemsa, wigad i myeḥmalen i wudem n Ṛebbi, يستحقون الجنة. Daɣ في حديث رواه الإمام مسلم والإمام البخاري, yenna-yak wigad ara myeḥmalen i wudem n Ṛebbi, yawm lqiyama, ad ten-ibeccer Ṛebbi subḥanu s lǧennet. Mi d-nniɣ akka aytmaten, ilaq ad xedmen lwajibat lɛiniya luxra, Llant lfuruḍ lɛiniya, furuḍ lɛin, taẓallit, Remḍan, zzakat, lḥiǧ, tigad-agi furuḍ lɛin, ilaq ad tent-yexdem. Mi yexdem lfarayeḍ-ines, yerna lfeḍl-agi ameqqran, tagmat di lislam, Ṛebbi subḥanahu, lḥadit issefreḥ-it-id s lǧennet yawm lqiyama. Kadalika, yiwet n lfeḍl wis setta, wigad imi ḥmalen i wudem n Ṛebbi, ad sen-ifk Ṛebbi yiwet n tiẓeṭ. يعني يتذوقون حلاوة الإيمان. الحديث رواه الإمام أحمد في مسنده. Meɛnetha yawm, yeɛni di ddunit qbel laxert. Di ddunit, ad sen-ifk Ṛebbi subḥanahu lbenna. Ad sḥulfun i lbenna n ddunit, i lbenna n lislam, axaṭer myeḥmalen i wudem n Ṛebbi weḥd-s. Tura, nnuqṭa taniya, taniyen, ad d-nemmeslay cwiya ɣef ccuruṭ n luxuwa fillah. Bac ad tili tagmat-agi di lislam tṣeḥḥa, tebna ɣef lsas iǧehden, tesɛa tlata n ccuruṭ d imeqqranen. Ccerṭ amezwaru, أن تكون خالصة لله. Am akka d-nniɣ, ilaq ad tili i wudem n Ṛebbi. Mačči ad tili lmaṣaliḥ n ddunya. Xaṭer maṣaliḥ n ddunya, ass-a yufa yesɛa lmeṣlaḥa yid-k, ad k-iḥemmel, azekka mi tekfa lmeṣlaḥa ad k-yekreh, ad k-yeǧǧ gar iberdan. Ha-t-an ur tebni ara ɣef ṣṣeḥ. Walakin tagmat-nni yebnan ɣef lislam, i wudem n Ṛebbi, kul yiwen ad yili fidèle lil axer, ad yili wafi. Xaṭer ayɣer? Madam umnen s Ṛebbi, yesdukkel-iten Ṛebbi subḥanahu, iẓẓa tagmat deg wulawen, ad tili d tagmat idumen. Ṣafi, ccerṭ bac ad tili luxuwa fi ddin, teṣfa, ṣaḥḥa, ilaq ad tili i wudem n Ṛebbi. Ccerṭ wis sin, d acu-t? Ilaq ad tili luxuwa ملتزمة بشرع الله. Ilaq atmaten-agi di ddin ad tebɛen ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi. Yeɛni ayen yeɛnan leḥlal d leḥram. Ayen d-inna Ṛebbi leḥlal gar-asen ad t-xedmen, ayen d-inna Ṛebbi leḥram gar-asen ur t-xeddmen ara. Xaṭer llan watmaten, smeḥt-iyi, ad tafeḍ imakaren sɛan tagmat. Xedmen yiwen n rriẓu ack-it. Rriẓu ack-it, myeḥmalen, ṣḥab rrecwa myeḥmalen, ad ttemlilen di leqhawi, ad ttemlilen anda nniḍen, bla ma nniɣ-t-id, afus deg ufus, wa ad ixelleṣ lqahwa i wa, wa ad ixelleṣ lefṭur i wa, myeḥmal d leɛǧeb. D ayen icban lekdeb. Walakin ur telli ara luxuwa-agi ملتزمة بشرع الله. Ilaq, xaṭer lḥadit acu d-inna, حديث صحيح رواه الإمام مسلم, inna-d: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Yeɛni amdan, mačči kan d amecṭuḥ, ma tweṣṣiḍ amecṭuḥ, ad s-tiniḍ a mmi, xtir imeddukal, xtir lerfaq. Xaṭer ma textareḍ yir rfiq, ad k-yeǧǧ yir iberdan, neɣ ad k-yawi deg yir brid, ad k-yawi ɣer lexṣara, ɣer lefsad. Am imi meqqranen, wa yettawi wa deg yir brid. Ad tafeḍ yiwen, balak labas bih, mi d-yeɣli di l'entourage, imeddukal, yir imeddukal, ad iffeɣ i yir brid, ad iffeɣ seg ubrid yelhan, ad ikcem deg yir brid, ad ixeddem di lexṣara, ila axirih. Lidalik, nenna-d ccerṭ-agi wis sin, أن تكون الأخوة ملتزمة بمنهج الله، neɣ بشرع الله. Qal a xuya, nella nxeddem rrecwa, nuɣal d inselmen, nettẓalla, neɛbed abrid n Ṛebbi, netbeɛ abrid n Ṛebbi, ilaq ad neǧǧ rrecwa, ad neǧǧ leḥram, ad neǧǧ tukerḍa, ila axirih. Abrid n Ṛebbi inǧer, iseggem, yesɛa leḥlal, yesɛa leḥram. Ayen d leḥlal nemɛawen fell-as, ayen d leḥram ur t-nxeddem ara. Ccerṭ wis tlata aneggaru, أن تكون الأخوة في السراء والضراء. Ayɣer? Xaṭer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lḥadit Lbuxari yenna-d: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد، في رواية الواحد، في رواية أخرى الجسد مباشرة، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر، وفي رواية بالسهر والحمى. Lmeɛna-is, ay atmaten, tagmat, ilaq ad tili d tagmat, mačči kan n lehna, n lxir, n tmeɣra. Ilaq ad tili d tagmat n lehna, n lmeḥna. Ama di ṭṭiq, ama di lewsaɛ. Xaṭer, smeḥt-iyi, tikwal di tmeɣra, di lxir, a lxir a rrbeḥ, ad tafeḍ d leɛǧeb. Acḥal n watmaten i k-d-iḍewren, acḥal n yimdukal, d leɛǧeb. Walakin anda d-ittban urfiq? Di ṭṭiq. Di ṭṭiq i d-ittban urfiq. D yiwen n lemtel yakk leǧnas sɛan-t. Di ṭṭiq i d-ittban werfiq. Ilaq ad tili tagmat في السراء والضراء، في المنشط والمكره, di lehna, neɣ di lmerta, neɣ di lmeḥna. Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم yefka-aɣ-d أروع الأمثلة مع ṣṣuḥaba-ines. Asmi yewweḍ ihujer si Mekka ɣer Lmadina, asmi yebna lǧameɛ, tamsalt tamezwarut i yebna, ma akken d-nenna dders-nni iɛeddan, mbeɛd yebna tagmat ger lmuhajirin wal-anṣar, ger lmuhajirin, wigad ihujren si Mekka ɣer Lmadina, akked imawlan imezdaɣ, umi qqaren Lanṣar, imezdaɣ Lmadina Lmunawwara, uɣalen d atmaten في الدين، الأخوة في الدين. Icerk-iten ayen yelhan, wayen n dir, di sserra wa ḍḍerra. Win akken yesɛan ifka i win ur nesɛi ara, Lanṣari ifka i lmuhajiri, mbeɛd mi kkren di lfutuḥat, di lmeḥna tayeḍ, mcaraken, mɛawanen, tiyet ar tayet, afus deg ufus, إلى آخره. وكانت نعم الأخوة. D tagi d la pratique, d lḥala النموذجية i ɣ-d-ifka Nnabi صلى الله عليه وسلم من خلال تربيته للصحب الكرام. Iṛebba-ten s ufus-is, ttrebga yennekmalen, ttrebga yelhan. Lidalik ay atmaten, ccṛeɛ-nneɣ yenna-d wagi d ccerṭ من الشروط, ilaq ad tili tegmat di sserra, di ḍḍerra, ama akka d-nniɣ, ama di lmeḥna, ama di lehna. Abu Bakr Ṣṣiddiq imi yeqqim akked Nnbi عليه الصلاة والسلام, as-yeqqar كان يسأله الصحبة, ama akken d-necreḥ i dders-nni n fiqh ssunna fi ssira nnabawiya, yenna-yas: يا رسول الله، الصحبة، الصحبة. Meɛna yebɣa ad yili yid-s, ur teẓram, ihujer akked Nnbi عليه الصلاة والسلام, taqsiṭ teẓram-tt merra, asmi yewweḍ lɣar di ɣar Thawr, usan-d yiɛdawen n Ṛebbi lmucrikin, bedden-d f uqemmuc neɣ bedden f yimi n lɣar. Mbeɛd yenna-yas Abu Bakr Ṣṣiddiq, yuggad f Nnabi عليه الصلاة والسلام, yezmer ad t-id-yefdu, am akken iqqim Sidi Ɛli, un jeune, d aqcic, d ilemẓi, iqqim, iṭṭes deg umkan n Nnbi عليه الصلاة والسلام, ibɣa ad t-id-yefdu s ṛṛuḥ-is. Tagi akk d dalil على الأخوة الإسلامية الحقيقية. Ɛli كرم الله وجهه yexdem acu yexdem, kadalik Abu Bakr Ṣṣiddiq, yenna-yas: يا رسول الله, lukan yiwen seg-sen, si lmucrikin, ad iwali gar iḍarren-is, ad imuqel gar iḍarren-is, ad ɣ-d-iwali. Ur yuggad ara f yiman-is ma yemmut, walakin as nekk ma mmuteɣ d yiwen, tesɛiḍ ṣṣuḥaba wiyaḍ, walakin ma temmuteḍ keččini, keččini صاحب الرسالة. Yuggad f Nnabi عليه الصلاة والسلام. Mbeɛd yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام: يا أبا بكر, yenna-yas: ما ظنك باثنين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا. Yenna-yas: ɣas aql-aɣ di sin, walakin Ṛebbi yid-neɣ d wis tlata, ur ḥezzen ara, Ṛebbi atan yid-neɣ. Tagi d ssebba i d-tenzel aya: فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن، لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، إلى آخر الآية. طيب، daymen, smeḥt-iyi, mazal-iyi daymen di ccuruṭ, wa d-fkeɣ kan yiwen lḥadit, bac ad d-ibeggen ccerṭ-agi wis tlata. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, ḥadit رواه مسلم, yenna-d: تهادوا تحابوا. Ay atmaten di lislam, mi ara tefkeḍ akken i lhadiya, ad tefkeḍ lhadiya bac ad tennerni tagmat-nni i ken-icerken, bac ad tili teǧhed, ad tili, ad tennerni, ad tili i wudem n Ṛebbi, ad tili ɛla ḥsab lmenhej n Sidi Ṛebbi, ccariɛa n Sidi Ṛebbi, u ad tili ama di sserra, ama di ḍerra. ثالثا, ad d-nemmeslay cwiya ɣef حقوق الأخوة. Tagi, aytmaten, lmewḍuɛ-agi طويل بزاف, walakin xtaṣreɣ أهم الحقوق. Ma yella sin d atmaten fi lislam, xlaṣ, nefhem tura belli gma-k ineslem, ama d asɛudi, ama d amaṣri, ama si Marikan, ama si Fransa, ama d aǧazayri, ama si Tunes, ama si Lmeɣreb, d gma-k di lislam. Ittcihid am keččini, iqqar لا إله إلا الله محمد رسول الله, tagi الأخوة الإسلامية الجامعة, ideg anda Ṛebbi subḥanahu yenna-d: إنما المؤمنون إخوة. معنى الأخوة الإسلامية فريضة. طيب, walakin الأخوة-agi الإسلامية tesɛa lḥuquq. Gma-k ineslem yettalas-ak, keččini tettalaseḍ-as. Llant 13 n lḥeqq d imeqqranen. 13. Lḥeqq amezwaru, d acu-t? إفشاء السلام. Yeɛni gma-k ineslem, ma t-id-tmagreḍ, ilaq ad tselmeḍ fell-as. Ad tselmeḍ fell-as. Ur ilaq ara ad terreḍ aqerruy-ik di lǧiha, netta ad yerr aqerruy-is di lǧiha. Ilaq ad tselmeḍ fell-as. Ula d tagi ttafaṣil n ssunna, ma d win ay ileḥḥun, win ay yeqqim, win ileḥḥun ara yesselmen f win ay yeqqimen, ma yella yiwen yerkeb d rrakeb, wayeḍ ileḥḥu, win akken d rrakeb ad isellem ɣef winna ileḥḥun, llan ttafaṣil. Dagi ssunna nabawiyya tefka ttafaṣil. Lmuhim, lmebda neɣ lḥeqq, le droit i ɣ-yettalas gma ineslem, d acu-t? Ad tsellmeḍ fell-as. إفشاء السلام. Lḥeqq wis sin, رد السلام. ورد السلام فريضة. فريضة. Meɛna إذا كان إفشاء السلام wagini d ssunna, رد السلام d lferḍ. يعني نزل، يعني هذا الفرض ورد في القرآن الكريم. Ma yella yusa-d yiwen ad k-yini: السلام عليكم ورحمة الله. Imma err-itt-id akken tella, neɣ err-itt بأحسن منها كما ورد في القرآن. Ad d-tiniḍ netta: السلام عليكم, kečč ad s-tiniḍ: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ad s-terreḍ s zzyada, Allah ibarek. Ṭeyyeb, mačči netta ad k-yini: السلام عليكم, keččini ur s-tettarraḍ ara ssalam. Yeɛni llant laxṭa gar inselmen, nxeddem laxṭa. Parmi laxṭa d tigad-agi. Balak ad yili win yemxallaf yid-k. Yemxallaf. Lxilaf madam di ddunit, c'est normal ad nemxallaf. Ilaq ur ntettu ara yiwet n temsalt, ay atmaten, aql-aɣ di ddunit, mačči di lǧennet. Di ddunit, ddunit mlayub, ddunit tesɛa lmacakil, ddunit tesɛa uguren, ddunit tesɛa, c'est normal ad yili lxilaf gar yimdanen. Ad mxalafen f ttjara, ad mxalafen f talast, ad mxalafen f ssukna, ad mxalafen. Madam di ddunit i nella, ɣas ma nemxalaf maɛlic, walakin ma nemxalaf ilaq ad nuɣal ɣer les références, lmarajiɛ-nneɣ, lmarjiɛ lasas d ccariɛa. Ccariɛa, Sidi Ṛebbi, Lqur'an Lkarim fi surat Nnisa, laya 65: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Lxilaf, ruḥ s imdanen, ruḥ ar ccix, ruḥ s imedyazen, ad ken-frun lxilaf-nwen s ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi. Walakin mačči d tagi d ssebba bac mi k-yenna lxir neɣ ssalamu ɛlikum, ur s-tettarraḍ ara ssalam, s nekk ɣunzaɣ-k. Tagi ur tǧuz ara di ccariɛa. Ṭeyyeb, lḥeqq wis tlata, عيادة المريض, الأخ المريض, mi ara tesleḍ s gma-k ineslem yehlek, ad t-id-tzureḍ ama di sbiṭar, ama deg uxxam, ɛla ḥsab tazmert-ik. Mi d-nniɣ akka ay atmaten, ur ilaq ara nesɛu lḥiddiya. Gal yehlek, deg uma 3 ayyam, ma ur t-id-teẓriḍ ara, terwi fell-ak, ur k-ittqabal ara, ur ihedder ara yid-k, akin ur k-ḥwaǧeɣ ara, ila axir. لا، نلتمس الأحاديث nniḍen من هذه الأحاديث: التمس لأخيك 70 عذرا، حديث صحيح. Meɛna ini-as gma-nni balak ur isell ara, balak yesɛa leɛder, balak yeṭṭef-it ccɣel, ila axir, ila axiri. Walakin كحق, ilaq ad t-nerr di lbal-nneɣ, ilaq ad tili زيارة المريض. U daɣ زيارة المريض yesɛa ttafaṣil, ad d-yas wass, ncallah, ad d-nefk ttafaṣil f lmewḍuɛ. Tis rebɛa, mi ara k-yini gma-k ineslem yemmut, yettalas-ak ad tḥeḍreḍ i lǧanaza-is, ad tedbeɛeḍ lǧanaza-ines. Ad tẓalleḍ fell-as, yeɛni kul aḥkam ntaɛ lǧanaiz, tṣelli ɛlih, wagi ferḍ kifaya, mačči ferḍ ɛin. Yeɛni, ma yemmut wemdan i taddart, taddart-nni yewjeb fell-as ad ẓallen fell-as. Ama ẓallen fell-as 50, ama 100, ama 200, ama 300, wagi qqaren-as ferḍ kifaya. Ma ẓallen fell-as 50 neɣ 20 neɣ 100, الإثم يسقط عن الجميع. Taddart, imawlan n taddart, imezdaɣ n taddart, Ṛebbi ur ten-ittḥasab ara. I ma yella ǧǧan-t weḥd-s, ur ẓẓullen ara fell-as, taddart merra ad tt-iḥaseb Ṛebbi yawm lqiyama. Ama d taddart, ama d tamdint, ama anda zedɣen yimdanen, lmuhim, yettalas-aɣ ad neẓẓal fell-as, u ad s-nexdem akk acu yeḥwaǧ deg wayen yeɛnan lǧanaza. Lḥeqq wis xemsa, إجابة الدعوة. إذا دعاك أخوك فأجبه، كما ورد في الحديث. Yeɛni gma-k ineslem, ma yella yessawel-ak, iɛreḍ-ik-id, yeḥwaǧ-ik, yeɛni lebbi ddeɛwa, siwa ma tesɛiḍ leɛder, ur ilaq ara ad tkebbreḍ fell-as. Ma tesɛiḍ leɛder, Allah ɣaleb. Lḥeqq wis setta, d acu-t? Tecmiṭ lɛaṭis. Yiwen ma akka d-yeɛḍes akkenni, ad s-tiniḍ يرحمك الله. Wagi umi qqaren tecmiṭ lɛaṭis. Tecmiṭ lɛaṭis, يرحمك الله. Netta ad k-yini يغفر الله لك ويصلح بالك, neɣ غفر الله لك وأصلح بالك. مع تعدد رواية الحديث. Lmuhim, ad yili wawal gar-awen, awal laṭif, muheddeb, d leḥdaqa. Kečč mi d-tɛeḍseḍ, ihi ad d-tiniḍ lḥemdullah, tgi daɣ ssunna, tettṛebbiḍ f kulci. Ad tafeḍ yiwen, semḥet, yiwen, entre parenthèses akka, yiwen ma yettfa. Ad tafeḍ yettfa, ad tafeḍ yelli imi-s, ur yeẓri acu ara yexdem. Walakin lɛebd issen ssunna, ad yexdem akka s ufus-is, s ufus ayeffus, akka. Ma yella afus ayeffus mecɣul, s ufus azelmaḍ, walakin mačči s tdikelt-agi, s wudem n ufus, la, la, akka. Tigi tafaṣil تاع سنة النبي صلى الله عليه وسلم, iṛebba lumma f ttafaṣil, f les détails. Dagi ṣafi yiwen mi d-yeɛḍes, ad d-yini lḥemdullah, mi d-yini lḥemdullah, ad s-yini يرحمك الله, mi s-yini يرحمك الله, ad d-yini غفر الله لك وأصلح بالك. Tagi umi qqaren تشميت العاطس. Lḥeqq wis sebɛa, d acu-t? إبرار الذي أقسم. Win igullen, ad tafeḍ tikwal yiwen ad s-teggalleḍ. Ah, wa kini walu. Ggal neɣ qqim. Lmefruḍ, madam iger-d Sidi Ṛebbi i tlemmast, iggul s Ṛebbi subḥanahu, akken qqaren s teqbaylit, i yiri-s. I yiri-s. Dayen. Ayɣer القاعدة الفقهية أصلها حديث وحتى في القانون. Isem-is البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. Tikwal lqaḍi يلجأ إلى اليمين, akken Allah ɣaleb, ulac ddalil, ulac ccuhud, ulac lbayina, ulac les preuves. Anda ara yuɣal? Ɣer lyamin. Ɣer lyamin. Lidalik, nekkni ma ifat yiwen iggul Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-namen. Walakin dɣa aytmaten dagi mulaḥaḍa, wala qqaren dɣa yettgalla kan, yettgalla kan, yettgalla kan. Xaṭer zik lemtel qqaren Leqbayel, argaz ma txuṣṣ-it tidet, d acu ara s-yexdem? Limin. Yak akka, ad tafeḍ yiwen iruḥ ar ssuq, balak ur t-sawmen ara akk, ama yezzenz tafunast, ama yezzenz takerrust, ama akken ara yeddimari, ad d-yas yiwen amezwaru, ad s-yini, wallah ar yefkan kada wa kada. Allah ya Ṛebbi, Allah. Ur t-sawmen, ur s-fkin, walakin iggull-d bac ad ikellex imdanen. Wagi d leḥram, double leḥram, xaṭer yessexdem isem Ṛebbi Lǧalil bac ad ikellex imdanen, neɣ bac ad ten-iɣur. Lidalik, walakin nekkni aytmaten, الأخوة الإسلامية, min lḥuquq yellan gar-aneɣ, mi ara teggalleḍ, dayen, ad s-tiniḍ i yiri-s, xlaṣ. Ur ilaq ara ad tekkseḍ azal, neɣ ad tekkseḍ leɛnaya i yisem Ṛebbi subḥanahu i yessexdem imi yeggul. Lḥeqq wis tmanya, نصرة المظلوم. Ad d-tafeḍ gma-k ineslem meḍlum, ilaq ad t-tneṣreḍ. Ad t-tneṣreḍ s lḥeqq. ننصر الحق بالحق. Ma tufiḍ netta, akken d-yusa di lḥadit, انصر أخاك ظالما أو مظلوما, ma tufiḍ d netta i yetɛeddan f wiyaḍ, ilaq ad s-tnedreḍ, ilaq ad t-tḥebseḍ, ilaq ad t-tenhuḍ. Ad s-tiniḍ a leflani, k-ihdu Ṛebbi, aql-ak teccḍeḍ, aql-ak tetɛeddaḍ f lḥurma n wemdan neɣ f lḥeqq n wemdan. U ma txedmeḍ akka, فقد نصرته. Tneṣreḍ bac ur ikeččem ara ǧahennama, bac ur ittawi ara ddunub. Ṭeyyeb. Lḥeqq wis tesɛa, التنفيس عن المكروب. Daɣ gma-s aneslem yellan di ṭṭiq, am akka d-nenna, di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Gma-k yellan mekrub, yeḥṣel, medyun, yesɛa les dettes, yeḍyeq, إلى آخره, awah a Ṛebbi, ilaq ad k-yaf ar tama-s, walu kan s wawal. أعن أخاك ولو بالصوت. Ma tzemreḍ ad t-tɛiwneḍ, ɛiwen-it, neɣ ma ulac, jber ul-is ɛla laqal s wawal. Ɛiwen-it acu mi tzemreḍ. U d tagi umi qqaren lɛulama العبادات الاجتماعية، العبادات المتعدية. Ibn Ɛebbas رضي الله عنه وأرضاه، حبر الأمة, yiwen wass iqqim muɛtakif di Mesjid Nnabi صلى الله عليه وسلم di Lmadina Lmunawwara, muɛtakif di Remḍan, mbeɛd yettẓalla, yeɛni yella yuẓam, a sidi, ddikr, ttesbiḥ, ma ca Allah, almi iwala yiwen i gma-s ineslem, iwala-t yeḥzen, leḥzen deg wudem-is yettban, mehmum. Dɣa iruḥ ar ɣur-s, yensa leflani, acu k-yuɣen? Acu k-, xir ncallah? Aw, ini-as aql-i sɛiɣ lmacakil, kada, kada, kada. Ini-as ruḥ ad dduɣ yid-k. Yewweḍ almi ar tewwurt, bac, s amnar n tewwurt, bac ad yeffeɣ, عتبة الباب. Mbeɛd winna yesmekta-t-id, ini-as, أنسيت ما أنت فيه يا ابن عباس؟ Ahat tura tettuḍ anda telliḍ, aql-ak muɛtakif, ur ilaq ara ad teffɣeḍ, ad teqqimeḍ kan daxel lǧameɛ. Tagi من أحكام الاعتكاف. Ini-as, والله ما نسيت ما أنا فيه، ولكنني سمعت صاحب هذا القبر. Ini-as, ur ttuɣ ara anda lliɣ, aql-i muɛtakif, walakin yessken akka s aẓekka n Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas, sliɣ i bab uẓekka-agi, yeɛni Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d, win ara yeddun deg ubrid n gma-s bac ad t-iɛiwen, ad t-isuffeɣ si ṭṭiq ɣer lisaɛ, ad t-irfed, ad t-iɛiwen, yenna-k xir ma yenẓul di lǧameɛ-agi-inu kada rekɛa. Dagi aṭas n laḥadit, yeɛni, i d-ibeggnen azal neɣ lqima umi qqaren العبادة الاجتماعية neɣ العبادة المتعدية. Ṭeyyeb, 19, التيسير على المعسر. Gma-k ineslem, treḍleḍ-as idrimen. Mbeɛd yewweḍ-d le délai, yewweḍ-d wass-nni. Ur ilaq ara ad s-tiniḍ ḍebber aqerru-k. Ass-agi ad nebḍu. Amer ara ɣ-icerken ad yegzem, xaṭi. Lqur'an Lkarim yenna-ak, ssewseɛ fell-as. U ma tessewsɛeḍ fell-as, tesɛiḍ lajer akter n win iṣeddqen. Yeɛni, ɛla balkum, arḍal yesɛa lajer akter n ṣṣadaqa. Mi ara tṣeddqeḍ i lfaqir, i ugellil, 1,000,000, tesɛiḍ lajer d ameqqran. Walakin ma treḍleḍ-as i gma-k ineslem 1,000,000, tesɛiḍ lajer akter. U tesɛiḍ lajer akter ma yella yeḍyeq, iruḥ-d yenna-k: "A gma, semmeḥ-iyi", yewweḍ-d wass daɣ netta ilaq ad d-yas, ur ilaq ara ad yenker neɣ zeɛma ur d-ittas ara, ad iḥseb iman-is am akken yettu neɣ yatanasa, ad d-iruḥ ar ɣur-k, ma yenna-k: "A gma, semmeḥ-iyi", ad as-tsemḥeḍ, swesɛ-as, ma swesɛeḍ-as, tesɛiḍ lajer d ameqqran. Lḥeqq wis 11, sitr lɛuyub, gma-k ineslem ilaq ad t-tessreḍ. Akken tessreḍ, ad k-yesser Rebbi subḥanu. Xaṭer s tagmat-nni i k-d-yefka sser. Sser-nni ur ilaq ara ad t-tfeḍḥeḍ, ilaq ad t-tessreḍ. Wis 12, tajannub al-ada al-maddi wal-maɛnawi. Ur ilaq ara ad tḍelmeḍ, ad tḍurreḍ, ama s lada lmaddi, maddiyen, neɣ s lada lmaɛnawi, s yir awal, ad tjerḥeḍ, neɣ ila axirih. Wis 13 aneggaru, ur ilaq ara gma-k ineslem ad tḥesdeḍ neɣ ad tḥeqdeḍ fell-as. Ur ilaq ara. Wagi d ccreɛ-nneɣ i d-yennan akka, awah a Rebbi ad ilin wulawen ṣfan akken ma llan gar luxuwa lislamya. Tura lxatima, xulaṣat. Lxulaṣa tamezwarut ay atmaten, ara d-nini tamezwarut, ilaq ad neḥṣu ad nẓer belli luxuwatu di lislam fariḍa. Rebbi d-yennan: "إنما المؤمنون إخوة". Yiwen wass deg yiwet n tmurt, mxallafen yinselmen daxel lǧameɛ f ṣalat ttarawiḥ. Ma akk dagi Lezzayer tban, ad nẓalla 8 rekɛat ɛadaten, ccfeɛ d lewter. Walakin wala ma nẓul 10 iǧuz, ma nẓul 12 iǧuz, ma nẓul 20 iǧuz, tigi akk ẓẓulen-tent ṣṣaḥaba. Mxalafen di lǧameɛ, wa s-iqqar nẓal 8, wa s-iqqar 10, wa s-iqqar 12. Ikker yiwen wahruḥu gar-asen, ikker lxilaf daxel lǧameɛ. Ruḥen ar yiwen umedyaz, ar yiwen yesɛan ṣṣwab d lmizan, nnan-as: "Fru-yaɣ amek." Dɣa amek ten-ifra? Inna-yas: "Luxuwa di lislam d lfariḍa neɣ d ssunna?" Nnan-as: "D lfariḍa." Inna-yas: "Taẓallit n ttarawiḥ, fariḍa neɣ sunna?" Nnan-as: "Sunna." Inna-yas: "Ad ḍebbreɣ fell-awen. Ya imma ad temsefhamem acḥal ad tẓallem, neɣ ma ulac, mi tẓullem lɛica, ɣer di lɛica temsefhamem, d lferḍ, 4 rekɛat, kul yiwen ad iruḥ s axxam-is. Ḥafḍet f tagmat i ken-icerken, ḥerzet-tt, tagi luxuwa di lislam fariḍa, ma d ttarawiḥ ur ttẓallat ara di lǧameɛ, mkul yiwen ad iruḥ ad iẓẓal deg uxxam-is ayen yebɣa, ama 2, ama 10, ama 20, akken iẓul Rebbi ad tt-yeqbel. Lmuhim, ḥerzet tagmat-nwen." Tagi lxulaṣa tamezwarut. Lxulaṣa tis snat ay atmaten, ilaq ad nesnerni tagmat i ɣ-icerken. Ilaq ad tt-nfortifier. Ayen akk ara yefken lǧehd, ara yefken afud i tegmat i lislam, ilaq ad t-nexdem. Tis tlata, lxulaṣa tis tlata, ayen akk ara ɣ-iferqen, tiqdimin, llant tuḥsifin ay atmaten, ad tafeḍ balak lejdud-nneɣ mxallafen, neɣ lwaldin-nneɣ mxallafen. Ur ilaq ara ad nṛebbi tuḥsifin, ad nṛebbi lḥeqd gar-aneɣ. Ad s-iniɣ baba-k imxalef baba, jeddi-k, xaṭi, ilaq ad nemsamaḥ. Llan yemdanen, للأسف الشديد, ad ttaǧǧan lwaṣiyya. Ad s-yini: "Kini mi ara mmteɣ, ḥder leflani." Mi gma-k leflani, ɣas d gma-s acqiq, u d gma-s i lislam, ḥder ad iwali udem-iw. Iweṣṣa, mi yemmut, ad bedden warraw-is i tewwurt. Mi d-yusa gma-s, ad s-yini: "Rju, baba iweṣṣa-d, ur ilaq ad teẓreḍ udem-is." Nekk ad ak-iniɣ di ccreɛ, lwaṣiyya am tagi ur tesɛi ara lqima, ur tettṭebbiq ara. Ur tettṭebbiq ara xaṭer ur teǧǧuz ara. Wi ad tweṣṣin, am akken k-d-nniɣ yiwen wass, yiwen yesɛa 30 sna di ccruɛat, di ccruɛat yettcaraɛ atmaten-is ɣef lfani n ddunit, mbeɛd asmi qrib ad yemmet, iweṣṣa arraw-is, yenna-yas: "Kemmlet, ur ttaggadet. Baba-twen yewwi-d 30 sna di ccreɛ, kemmlet kenwi, ur ttaǧǧat ara si lḥeqq-nwen." Lxulaṣa taneggarut tis rebɛa, ay atmaten, mi ara d-kecmen yemdanen, am akka d-nniɣ, ɣas ay lxilaf gar watmaten, mi ara d-kecmen yemdanen bac ad mṣalaḥen gar-awen, ur ilaq ara ad s-tiniḍ: "Nekkini d argaz, nekk sɛiɣ wa, sɛiɣ nnif, nekkini jamais ad rẓeɣ, sɛiɣ yiwen n wawal, awal-iw daymen yebded, ur ttruẓuɣ ara." Ini-as: "A gma, iwet-ik wugur." Ini-as: "Ccreɛ yenna-d, a winna isemḥen akkenni i yesɛan lajer a Sidi Rebbi." Tis snat, di teqbaylit-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, yenna-yak: "A win iǧǧan i yenǧan." A win iǧǧan, ɣas iǧǧa si lḥeqq-is, walakin yenǧa. D acu d tirrugza? D tirrugza yiwen ma yeɣleb tanefsit-is, ad iddukel akked gma-s, ad ifru uguren i yesɛa di ddunit qbel laxert. Nekni ay atmaten, afus Rebbi ad t-naweḍ, Awah a Ṛebbi, akk ayen i nesɛa di ddunit, ma nesɛa lxilafat, ad nemsefham kan di ddunit, ma di laxert, awah a Ṛebbi, ad nili neṣfa zdat Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi deg wat d atmaten di lislam, ad tt-ijɛel Ṛebbi d tagmat idumen, wa ad aɣ-iṣṣer Ṛebbi ddunit laxert. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.